Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchvng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà, tìyø vní taq shvrabín mòngkà, shànshér kàrurì nvng mvkón zaywacèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmlat tìyø tiq taq cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m waí. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nvmchvng shvngø̀mré rvcv́ngcèrì shvngbe svng pà mvrá. Rvtø̀ vrv̀m gvray svngò jejú svng mvngú lú nìdø tiqdvchá dèniò lvbán taq gø cúnshì we gvray svng mòngkà taqkèní vrá tiqkvt nònggùn vcikelv́m rvtø̀ tiqløng vtoshì lú nì rvt gvzà oqà wàlv́m rà íe. Yalvbán nø tiqníng vdùng angwà nár 34 lvbán vl yv́ng kèní lv̀ngdø̀m lvbán í we nár 33 lvbán wa lvbán svng gùng bǿshà. Dèni tashì lúnlv́m gvray svng mòngkà ciqrì nø mòngkà tiqciq Malaki 3 tut 19 ciq kèní 20 ciq gvray svng shø̀n we nø døngman dvrá we angni angyaqrì tuq lunge. Ang bø̀ng svng vpǿ shvri ngò rì mvdv̀m vrá døngman dvzv́r gǿ nø záyv̀ng dvbān we vzv̀m nvng tuq lunge wae. Mòngkà níciq 2 Tesaloni 3 tut 7 ciq kèní 12 ciq dvzv́r Poloí Tesaloni vsvngrì kaq dvkv́m we mòngkà taq nø dvzv́rrìí dvtan we vjv̀ng laqyà rì svng cv́n dvgøm nø ang dèò gø̀nshaq lvpat roqgashìlv́m rvt tvmù bv̀nlì rì svng gø shvlá wa laq washì wa dvkv́m dø tiqdvchá dèshatnøng tvmù bv̀nlì wá vzing vsvng nø v́mpà gø laq màvm wa dvkv́m yà ngì mòngkà mvshǿl svng tá lúnshìe. Mòngkà shø̀mciq Luka dvbùshv̀ng mòngkà 21 tut 5 ciq kèní 19 ciq vdùng taq Yesu nø Yerusalemò nukngø̀m chø̀m tø̀ng nø vrø̀r vcvtlv́m dang kàdvtut nø shø̀n yà ngì. Shìwà vsvngrì svng kàsvdiq zíshì nø shø̀n yà ngì we taq lv̀ngdø̀m angni angyaqrì shìni mvtuq ra dvgvp vtuq vrè mvhøtlv́mrì nv̀mlat tuq raqe wa dvkv́m yà ngì. Vpǿì we pèmè nvmchv̀ng ma AD 70 nǿng taq bìmbung yà ngì tvrà tiqdung dvshvnglv́m íe. Yerusalem nukngø̀m chø̀m tø̀ng nø nø ring we lúngtv̀ng nvng vshé vlu gømpaqrì taqkèní gvzà ring dø dvcøp shvnvp yà ngà. Ang nǿng 46 nǿng vlē høqshaq vrá ngò nø wà yà ngà we íe. Yuda dvcìrì dvpvt yalòng nukngø̀m chø̀m tø̀ng nø nø gvray svngò chø̀m dvcìcèrìò dvgùng nvng jórpùngbàng íe. Vkàngpè Yesuí nø vzv̀nglap rvtø̀ ang dvjàrì svng tvlú sháò rvt namaqí èyv̀ngnøng dvrèrì nø lóng tiqchv̀ng mvdv̀mø tiqchv̀ng màhap høqshaq vrø̀r vcat we angni angyaqrì tuq lunge wa a lòe. Jø̀ngjǿng ni AD 70 nǿng Roma cèldu gàmzø̀ pè General Tiduí shør we cèl mvdòí nø Yerusalem wamà nvng nukngø̀m chø̀m tø̀ng nø vdùng kaq svng gòng nø gvcvt lú ngà weí shvtìn gvyaq yà ngà. Weni nø Yuda dvcìrì dvpvt mònggv̀n angni tìn gvyaq vlē we angni padø í yà ngì. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 21 tut 8 ciq kèní 17 ciq Yesuí kàdvtut yà ngà dang. Luka dvbùshv̀ng mòngkà taq vkàngpè Yesuí nø Yerusalemò nukngø̀m chø̀m tø̀ng nø vrø̀r vcvtlv́m dangrì svng vzv̀ng kaq kàdvtutnò nø dvshvng yà ngà. Vrá nø dvtut mònggv̀n yachv̀ng lv̀ngdø̀m angni angyaqrì shìni mvtuq ra dvgvp dvshà mvhøt vtuq vrè vhǿmlv́m dangrì svng shø̀n yà ngà. Vrá nø yv́ng lúnlv́m lvmik gv̀mlarì mvme gø dvbáò nø shø̀n yà ngì tvrà gø shá lúnshìe. Werì nø tiq vsvng mvme nø Yesu Kristu bø̀ng taqkèní bung lung nø ngà nø Kristu wegø ǿngàe wa rvtø̀ angnirì gø tuq lunge wa shø̀n lunge wae. Vní taq cèl mvzv̀n wàò nø shvnglut lut lunge. Vshø̀m taq nv̀mnǿ vnanshì lunge. Vbì taq záyv̀ng dvjv́ng angpv̀npv̀n nvng dvkø̄ wàngmè tuq lunge. Pungwà taq muqlàng taqlap kèní svre dvké we lvmik gv̀mla mèrì gø dvtánshì lunge. Vchuq taq dvki vrè svre dvkut we mvbv̀nrì bung lunge. Vkvt dø bø̀n bung lùng nø lv̀ngdv̀m angni shini mø̀í yadv́ng pv̀n rvt dvgǿshì lúnlv́m dvpvt lè shvdǿm nø dvzv́re. Namaq ètø̄nshìnøng kvt nø gø̀nshaq èlún lúngnønge wae. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 21 tut 19 ciq. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq yalòng mòngkà taqkèní Vkàngpè Yesuí nø nøngmaq shvngbe svng lv̀ngdv̀m angni dvpvt dvgǿshì lúnlv́m rvt shvdǿm nø nònggùn èzíìe. Namaq ètø̄nshìnøng kvt nø ang dèò lvpat gø̀nshaq èlún lúngnønge wa dvkv́m dø tiqdvchá tø̄nshì nø kv́mnøt tvrà taqø døngman dø lv̀ngdv̀m angni lvpat peni høqshaq cúnshì nø tvleshì laq lú ni. Mvrà vdùng yv́ng kèní vwángshì nø Gvray svng vdùng taq mòngzø̀l dø mv́ng cúnshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà. Nø shvra mungmiq yoí dvshvngò we shvra bínò mòngkà svng tashìlv́m wàí. Mònggv̀n dø̀ng rvcv́ng cèrìò nøt vlǿmrà svng rà vchaknge wa we shvrabín koqkvm pè Francis ò døm we mòngkà. Shvrabín koqkvm pè Francis taqkèní wajø shvla we nvng wise màshvla we tvrà wa we dang kèní shvngøt dvtú we taq hope wa we nøt vlǿmrà dang svng gø shvngøt dvtú nø nònggùn zi we íe. Shvrabín koqkvm pè Francis taqkèní theological wajø wa we dang vshø̀m dang vl we nvng faith, hope, love taqkèní døm we taq nøt yòlv́m tvrà sadness wa we tvrà svng wa dí vdu we dang svng gø tvnùng we íe. Nøngmaqò lvpat tvrà angshvr pv́ngshì we taqkèní lvpat be we angni høqshaq lvpat tvrà yv̀nggùng nø vjú vl dø cúnshì mvlú nì we í nìnø nøngmaq tiq gǿ vrv̀m nø kadø í we rvt lvpat cúnshàì we tvrà svng vrá dvtøpshìlv́m shvdǿm we gø íe. Shvrabín koqkvm pè Benedict 16 vbat taq gø nøt vlǿmrà mv̀nggá màvl dø lvpat cúnshì we vsvng rì nø dvgá dø shvla we tvrà rì svng gø gvyaqshì dvzv́r we mvtaq vdèò lvpat tvrà svng gø vba dvtv̀l døni dvzøshì we íe wa nø dvtú rà we kà gø vl we íe. Nøngmaqò lvpat tvrà rì svng shvla we tvrà kèní shvnvp dvgǿshàì we nø lv̀ngdø̀m rvtø̀ taqø wedøni shvla we angshí angwvt rì svng vtoshì lún we lvpat tvrà rì ni í longe. Wervtnø hope wa we nøt vlǿmrà gv́lshì we nø theological wajø tiq lòng ni í nø Gvray yv́ng kèní tuq ra we jejú gø̀mpaq í we dang svng døm we íe. Saint Paul shø̀n yà ngì we kà taq la Yesu Kristu shì yv́ng kèní mvzun yv̀ng we í nìnø nøngmaqò kv́mnøt tvrà nø vwa dø lvjøm mvvl we í yv̀m we nvng nøngmaq shvngbe nø mvrà dǿng taq wani vl vdu long we svng gø shvdøm rà we íe. Shvrabín koqkvm pè taqkèní Gvrayò dvsházā shóngnøt zi we tvrà nø nøngmaqò dòngnøt mvcø̀n taq téwa vshøp we dang vrá nø vléá mì we rvtø̀ rì taq màshvla we mvrà vléshì we tvrà svng gvm nø tǿnshì shalv́m dang shvdǿm we íe. Shvrabín koqkvm pè taqkèní nøngmaq kaq svng nøngmaq shvnvng gurgur taq nøt dvt nøt vtvng we nvng lvpat tvrà svng vcǿm zíshì we vsvng rì kadvngshì vl we ínìgø nøt dvzaqshì we taqkèní rvnaq we yaqdø̀ng rvtø̀ rì svng vlē lú nò we dang shvdǿm we íe. Shvrabín koqkvm pè taqkèní rvcv́ng cèrì kaq svng vdèò shvrúng nøt lvpat tvnù mv̀nggá nøt vlǿmrà jejú rì svng Gvray yv́ng kèní røtshàì nø døngman we nøt mvcø̀n rì taqkèní cúnshìlv́m shvdǿm we íe. Zv̀n dvtut kadvgvp gø bǿnsháshì we tvrà rì taq Gvray nø nøngmaq nvng tiqdø vl we tvrà rì svng cíngsháì nø shì lòng nø nøngmaq kaq svng dv́ng lún we mø̀í lòng svng dvtu nø shvdǿm we íe. Pàgø mø̀ng we ngà svng a ngì èshònge, kadvgvp gø mègwvr a ngì ngà èròge, vlǿmrà màvl we shìlv́m kèní èchv́nge. Wurgáng tø̀ng taq shóng nø shvkse a ngì dvtaqe, ngà mvdv̀m taq kv́mzøp we nø a ngò jejú wa, ngàí lún bvngà Gvray shóng nø jejú rì la lún bvngà. Kàngpè a nø o mvdv̀m kùngkùp shø̀ng nø tøp rvngà, vlē ngò we ngà svng nà rok ngà ngà. Lvpat tvrà shvngbe kàngpè nà nvng wa cv̀n lvp íe, kàyv̀ng svng gø kàngpè nà nvng wa. Pàgø mø̀ng we ngà svng a ngì shònge, kadvgvp gø mègwvr a ngì ngà èròge, vlǿmrà màvl we shìlv́m kèní èchv́nge. Wurgáng tø̀ng taq shóng nø shvkse a ngì dvtaqe, ngà mvdv̀m taq kv́mzøp we nø a ngò jejú wa, ngàí lún bvngà Gvray shóng nø jejú rì la lún bvngà. Vkàngpè Anà ó mvrdvng, køngkøp shø̀ng nø chø̀m rvngà, vlé ngò we ngà svng nà roq ngà ngà. Lvpat tvrà shvngbe kàngpè nø nvng wà cv̀n lv́m íe, kàyv̀ng svng gø kàngpè nà nvng wà. Dvgá tiq gø màvl ngà ó lvpat taq shvlaq tvng nø kàngpè nà wà. Yeah, yeah, èzø̀m èlv́ng ngà, nà èshung èwv̀mshì dø, ngà gùng køp shvngbe vpshø̀nge. Kàngpè Anà ó mvrdvng, køngkøp shø̀ng nø chø̀m rvngà, vlé ngò we ngà svng nà roq ngà ngà. Lvpat tvrà shvngbe kàngpè nø nvng wà cv̀n lv́m íe, kàyv̀ng svng gø kàngpè nà nvng wà. Kàyv̀ng svng gø kàngpè nà nvng wà. Vkvt rá tiqkvt shànshér kàrurì taqkèní pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Zìnøt láò rìí lúnò we gùmpà. Kàshvgøp lèga 2 tut 1 kèní 7, yamòngkà ciq taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. Ngàcèá, ngà kà svng nà toshì nø, ngà dvkv́mkàrì svng nà nøt taq èshøpshì. Nà vnà nø zìnøt svng èyuqshì, nà nøtní gø cíngrá kà svng ècv̀nò. Nà nø rvwvr shánøt lún høq èkòrshì nø, cíngrá nøt vl høqshaq nà tínshì nø èrøtshì. Gv̀msùng svng láò dø, zìnøt svng èláò nø, máyv̀ngà we pø̀bøm dø èláò nø, nàjv́ngò kvtkèní nø, Gvray svng vpǿ shvrē nøt nø, nàí rvwvr èshá lúngò nø, Gvray kaq shánøt lá èlún lúngòe. Pàwá wani, zìnøt nø Gvrayí zì daqe. Shánøt nvng cíngrá kà gø ang nønggøp kèní bùnge. Nøt màdóngrì dvpvt nø angí shvla we gvcvt bìnyà rvdvngaòe. Nøt døngrì dvpvt ang nø dvgà íe. Vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zàywà taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng rá.